Lelo panyasa voice box tabweretsa uthenga ochokera kwa Oswald Jumani. Oswald Jumani amalankhulira kuchokera ku Whispers College for the Mindset Change, ndipo uthenga wa lero ukupita kwa olemekezeka wachiti kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Biswick Usi. Oswald Jumani uthenga wapita kwa Usi unena kuti Usi asamakhumudwe kapena kuti asamadabwe anthu akamawayitana dzina lokuti Manganya limene lili dzina lawo lapazisudzo, chifukwa kuti iwowo Michael Biswick Usiwo sanasinthebe khalidwe, sakuonetsa seriousness pa ntchito imene Mulungu anawapatsa ngati vice president wa dziko lino la Malawi. Ngati Michael Usi akufuna kuti anthu aziwatenga serious, asiye kupanga nthabwala ndi ntchito zaboma, azipanga zinthu za serious kuti aonetsera Malawi kuti amene ali vice president iyo ndi Michael Biswick Usi osati Manganya. Kulankhula kumeneko kwa Oswald Jumani pano pa Nyasa Voice Box. Tipakamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Moni ma Whispers mudziko la ma strangers tikulandirani kuno ku K9 studio KwaZulu-Natal province boma Durban dziko South Africa. Sa Oswald Jumani Nkonze ndi mulutsi wanu madzulo tikulandirani ku program yathu yapadera imene tinayitchula masanawa kuti ndife mchere ku dziko. Iyi ndi episode number 2 pamene tikufotokozera nkhani yokhudzana ndi utsogoleri. Musayiwale kuti tili m'masiku owerengeka pamene tikupita ku zisankho za 2025 president phungu komanso kansala. Chisankho chapatatu chimene chikuchitika pa 16 September 2025 ndiye pano mwachilonjezo chathu pa Whispers College of Mindset Change tinakhala tikuphunzitsana tinkaphunzitsana komanso timaphunzitsana kwenikweni nkhani yakuona zinthu moyenerera, kumva moyenerera, kutsatira moyenerera, kuzigwiritsa ntchito moyenerera. Ngati timangotsatira mchimbulimbuli 16 September 2025 si tsiku losoloka panga chiganizo mchimbulimbuli. Tilibe kuthekera kuti tingathe kuyima kupikisana nanu ngati makhansala, kupikisana nawo ngati MP, kupikisana nawo ngati president, koma tili ndi kuthekera kupikisana nanu munzeru, makamaka kwa inu amene mukufuna kutsogolera anthu ena. Mpikisano pa nzeru umenewo ukhalapo. Makamaka tikudziwa kuti chimene Malawi akuyembekezera ndi kukhala ndi mtsogoleri amene iwo angamudalire kuti adzathangatira ndi kuchengetera miyoyo yawo kuti mumavuto amgonagona amene Amalawi amachita kudzifunsa kuti ndi gawo la temberero kapena nchani. Tsiku lina Malawiyo adzakhale dziko limene wina angathe kuganiza zosamuka kwawo ndi kudzakhala ku Malawi osakhala chifukwa kwawo akuthawa kwa nkhondo, koma chifukwa cholondola kuti ku Malawi kuli zina zake zimene zingakwanitse kukhala zabwino kwambiri kuposa dziko la kwawo pamtendere. Tikulandirani kachikena. Iyi ndi wireless yanu Whispers College, Whispers Community Radio, pamene timaulutsirapo maphunziro athu apa Whispers College of Mindset Change, ndipo timakhala tikulankhula ku fuko la ma Whispers mu dziko la ma strangers. Inu ngati simuli mmodzi wa ma strangers, tiuzeni ndinu ayani. Tonsefe, we are strangers to one another. We are in this world like strangers, and we are to live as strangers. Whispers. Tiye tipitizani motere. Mutu wathu wa lero tinena kuti tikhala tikusakatula makamaka za utsogoleri wa bwana vice president wa dziko la Malawi amene watu ndi bwana Michael Biswick Usi MBU aka Dr. Manganya. Kwa masiku apitawo pamene Dr. Manganya amapanga launch kandi bungwe kandi chipani akuti wakudya zake alibe mulandu, panali mawu amene anthu adapanga clip ya video ndipo imapanga trend pa social media. Potengera kuti zimisonkhano zimakhala dzitali sungapange rekodi chonse ndi kumachimverera pamayambiro mpaka mapeto, imakhala ganyu ndithu maka kwa ena amene ali nzochita zochulukirapo. Koma tinadzakwanitsa kupezako mawu afupi kwambiri pamene olemekezeka bwana vice president Michael Biswick Usi amadandaula kapena kufotokozera munjira ina kuti zimveke bwino kuti zikhala ngati anthu akumawanyalapsa iwowa maka chifukwa choti adali munthu wazisudzo, Manganya wazisudzo, nkumavina
kumadzipaka phulusa kukamwa kumachita zinthu zanzake ndithu drama zoseketsa za msangulutso. Nde mwina anthu ena kucha kwa lero sakufuna kuchivomereza kuti Manganya yemwe uja adali pakuti uja lero ndi vice president wa dziko la Malawi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndipo iwowa mukufotokozera kwa amana kuti ndadzisankhayo si ine, wandisankhayo ndi Mulungu. Chifukwa Mulungu yemene amandiloza chala kuti ndikhale vice president wa dziko lino, zoti ndine Manganya Mulunguyo amadziwa, koma ndiye kuti anaona kuti mwa ine muli kuthekera kuti ndingathe kukhala vice president wa dziko lino. Okondedwa omvera, iyi ndi Whispers College of Mindset Change. Mbereko yoberekera vanthu tilibe. Muja chilemerera chinzibambo chibereke kunsana ndi chitenje. Muja chilemerera chipani uchibereke kunsana chipani chonse chicha kunsana ndi chitenje. Sizingatheke. Tatiye ntiyambeni kusakatula makamaka mkulankhula kwawo kwa Michael Bisquick Usi aka Dr. Manganya kuti mmene Mulungu amandisankha zoti ndili Manganya amadziwa. 24 Characters of a Good Leader ndilo buku lathu pa Whispers College of Mindset Change, makamaka pa nthawi imene timakhala kuphunzitsana zokhudzana ndi utsogoleri. Lero ndingolakatula zimene zidatsalira mmutumo mosayang'anira pa buku. Tatiye ntiyambeni chonche. Kodi utsogoleri ndi chiyani? Kodi akamati utsogoleri ndi chiyani? Nanga ngodya za utsogoleri ndi ziti? Nkhani zathu ndi ziwiri zimenezi. Pamene tikusakatula nkhani ya Dr. Michael Usi tikunena kuti kodi akamati utsogoleri amatinji nchiyani kwenikweni? Nanga ngodya za utsogoleri ndi ziti? Dr. Michael Usi uthenga ndi wanu. Tikukhulupirira kuti muli ndi ma social media kapena ma media team amene ngati ali achikondi atenge uthengawo adzakupatsireni. Ndipo ngati uthengawu utakufikani moona mtima, mudziwe kuti media team yanu imakukondani. Chifukwa zimene tilankhule mu uthengawu, media team yanu ngati ili ya mthira kuwiri sangadzakupatsireni uthenga umene kuopa kuti mwina mukaumva pena pake pakhoza kumveka kuwawasa. Koma ifeyo ndithu timanena kuti timvetse kuwawasa ndi chonga choti kumapita kuwawasako china chake chichitikepo. Ife ndife mchere ku dziko. Dr. Michael Usi tatiye ndikhale limodzi ndiye ndikufuna niyo mudzione kuti ife ngatili mchere ku dziko lino, inunso muli mmodzi mwa michere. Ndinafotokozapo mu episode yoyamba nkhani yokhudzana ndi mchere kuti mchere nkhani yake ndi sacrificing. Mchere uwowo umapanga sacrifice fomu yake ukalowa muchakudya kuti chakudya chichikome kuti chipeze kuti chalowa mchere. Sitingaponye mchere mmene muja nkumadzaona be zimiyala za michere zili mmene muja sizofuna kusungunuka ndi si mchere umenewo. This form ya mchere ndi chitsanzo cha mchere chimene tikugwiritsa ntchito zili kuti iweyo amene ukutumikira anthu kuti anthu aja miyoyo yawo isinthe, atsogole iwowo, iwe pambuyo. Utsogoze miyoyo ya Malawi, iwe pambuyo. Utsogoze miyoyo ya anthu pa chalichi, pa mzikiti, mmudzi, pa banja. Bambo atsogoze mkazi ndi vana, iyeyo pambuyo. Asakhale mamuna odzikhutitsa, odzichenetsa, odziyang'anira yekha. Mkazi nkumachita kukhala ngati alibe banja, vana ngati alibe bambo awo. Ayi, izi ndi zimene zimatanthauza mchere ku dziko. Ifeyo pamene tili atsogoleri ndife mchere ku dziko. Ndife anthu amene timakwanitsa kutsogoza wena. Chifukwa mchere umalolera kuti nyama anthu akayiyamikire. Nyama ikamve kuyamikiridwa, thelere likayamikiridwa chifukwa cha mchere, nyemba zikayamikiridwa chifukwa cha mchere. Mawu oti ndife mchere ku dziko akuluakulu musadayambe kunyadira, kuombera m'manja ndi kudzitukumula nawo. Yambani mwadzifunsa, do I sacrifice myself for others? If not, do I put others first before myself? Ngati ansala ayi, sinu mchere. Simuli gulu lokhala mchere ku dziko. Dr. Michael Usi tatikale ngati media team yanu itakupatsani uthengawu, muli ndi media team yoona mtima. Koma ukakuphonyani muli ndi media team zitserekwere.
zomwe zofa zingokuyamikirani paliponse kwina kumukulakwitsa. Kwachoncho olomwe adzakhala president anthu ake omwewo adzakhala mkatikati mwa kabineti yanu amene adzakuwuzani zabodza zoona zenizeni zili apo. Kwachoncho ndi kuti Amalawi adzipitirira kuphinjika, ndipo kuphinjika kwawo nkuona kuti anthu amene azungulira president amasanduka kukhala afiti anthira kuwiri, anthu amene samafuna kumuuza president zoona zenizeni zimene zili kunja kwa president, makamaka zimene Amalawi akumana nazo. Kumamunamiza kuti kalikonse kunjako kali bwino, umenewo ndi uthakati. Koma nkhani yathu sitofa tigwire kuti fiti ndi ndani pano, mukhoza kukhala ino kapenene ngati takhale ndife anthu amene timabisa zoona. Kubisa ululu wa Malawi ndi kumapenta ndi chimwemwe chabodza. Tinena kuti bwana Usi zimene madandalo azidya zabodza zonena kuti Mulungu adakusankhani ndipo mene ankakusankhani ankadza kuti ndimanganya. Ndikutheka kuti Mulungu ankadza koma inu yesi mmadziwa. Tiyebwerepo oyera pano. Amalawi si anthu ozungulira mitu. Ngati Amalawi akumakusekani, Amalawi akumakunenani, Amalawi akumakutozanibe mpaka lero, Amalawi safuna kuchivomereza mokwanira kuti Michael Usi uja ndi vice president. Vuto sa Malawi. Nkutheka kuti vuto lili ndinu ya Michael Usi. Vuto si Mulungu, Mulungu sakhala ndi vuto. Mmene ankakusankhani zoti ndinu ausi ankadziwa. Koma mwina inu aini yake inu simunkadziwa kuti Mulungu akusankhani pachani. Therefore the aini yake inu simmadziwa, up to now you still don't know. And because you don't know that you don't know, ndi chifukwa simukudziwa. Chifukwa simukudziwa, ndi chifukwa simukudziwa. Mukanadziwa kuti ine ndine Michael Usi, ndine manganya, koma chakomera Mulungu kundisankha kukhala vice president wa dziko. Amanganya bweze mutasiya kalekale zomadikula m'misonkhano. That is ridiculous. Munthu kukhala mtsogoleri ndi umuyitano tidafunsa abafunso kuti akamati utsogoleri subwana. Utsogoleri subwana, ubwana inu ausi ndine tonse timagwira ntchito, tikalemera timakhala ndi ndalama, timalemba anthu ntchito. Umeoja ndi ubwana. You can be a boss. Abwana amathapanga amene angapangire, anthu mawabwera ku ntchito. For anthu chimene amatsatira kwawo ndi malipiro, afuna akhale pa ntchito azilandira ndalama. Umalipira ndiwe. Mtsogoleri, you do nothing. You do nothing except kupereka service. Umakhala kapolo. A civil servant. Kwachoncho ndi chifukwa ngakhala atumiki a Mulungu amatchedwa ma servants of God. Otumikira ake a Mulungu ndi akapolo. Mukapita ku Chisilamu amati abd. Abd ndi kapolo. A servant of God. Otumikira kwa Mulungu. Kutumikira kwa Mulungu ndi kusawiringula chimene Mulungu watuma. Fa Mulungu sitimuwiringula. So pamene munthu ukugwira ntchito imene sumayiwiringula kuti ndatopa, ndalemedwa, ndakwiya, ndatani, ngati ukugwira ntchito magwidwe amenewo ndiwe kapolo. Ndi chifukwa Chisilamu chidaona kuti ndi bwino kuti aliyense a servant of God, kulibe prince, kulibe princess, kulibe king, tonse ndi akapolo. Ndi akapolo chifukwa chani? Ntchito zimene Mulungu amatituma kuti tikagwire zimayenera nthawi zati dziwiringula kuti ayano sindingapereke chakhumi naninso ndalama zinthu zifuna. No, sindingakwatire. Ineyo I enjoy doing adultery. Chigololo, chiwerewere, it's what I like. So chifukwa ife timagwira ntchito za Mulungu in obedience, obeying God with no choice. Malamulo a Mulungu sitimawatsatira ndi choice kuti I can do it or not. Timachita in any circumstance, in any condition, with or without explanation or excuses. Timaleti tigwire ntchito. Magwidwe ntchito amenewo kwayika pa skelo. Yankho lake ndiwe kapolo, siwe prince, siwe princess. So Chisilamu chinakamba momveka bwino. Each and servant of God is a slave of God. Nifa kapolo aka Mulungu. Malinga ndi mmene amatilamulira ndi mmene timagwirira ntchito zake sitonse. Ndi chifukwa anthu amaphwanya chilamulo cha Mulungu chifukwa ndi zilamulo zina zimaona kuti ndizopweteka. Koma timazipanga chifukwa kuti we want to show obedient kwa Mulungu. Sife mabwana. Sife ana mafumu. Sife mafumu. Kwa choncho wina aliyense amene akufuna kutenga dzina loti I'm a servant. Ndeka yokhala civil servant, kaya yokhala ndani servant, as long you are a servant, you only deliver your service.
sukhala kuti ndiwe bwanaso ya. So pamene tikuyang'ana nkhani ya utsogoleri andala ambiri ndino anthu amene makonda panga t-shirt ma verses. Utsogoleri ndi chinthu chokhacho chimene amasankha Mulungu. Timva 2025 uno inana ndisankha ndi Mulungu. Mulungu ndi amene wandisankha. Achakwera enieniwo akhala kuti uzadada wasankha ndi Mulungu. Apita Muthalika adandisankha ndi Mulungu. Joyce Banda anandisankha ndi Mulungu. It means you politicians, you still believe kuti ngakhale timavota koma utsogoleri amasankha ndi Mulungu. Akamusankha munthu kuti ukhale mtsogoleri. You tell me now. Ntchito yoti mwachita kutumidwa ndi Mulungu. Mulungu ndi amene wakusankhani kuti mukhale mtsogoleri. Ngodya za utsogoleri ndi zingati? Ngodya za utsogoleri, one of it is discipline, self-respect. Anthu ankandidziwa ngati munthu wokonda kupanga zinthu zachibwana. Ndili manganya, ndomavala zilundu, kumadzola phulusa kukamwa, kumavina pagulu. Zimene anthu ankandidziwa Mulungu asadandisankhe, asadandiloze chala chake Mulungu. Lero lino Mulungu wandilemekeza. Kodi ndi chanzeru kuti ndidzipitirira kumadzola phulusa kumavina m'misonkhano? Vice President wa dziko. Anthu amene ankandidziwa ngati manganya adzasiyanitsa bwanji lero kuti ayambe kundidziwa ngati Vice President wa dziko? Chifukwa zimene munkapanga zija inde zili ndi uthenga. Komatu dziko lapansi lino likafika pa nkhani ya upresident, pa ufumu ndi utsogoleri, anthu samafuna kumvanso uthenga through zinthu zamasewera ngati zimene munkapanga muli kuti kufera nje zija. We need something serious. Ndipo ngati Malawi amakutozanibe kumalankhulabe za chipongwe, ndi chifukwa choti aini akenu simukudzizindikira status imene Mulungu adakupatsani. So because you don't know your status, ndikuti sikukukhalani. And continuing with it, mukulakwitsa. Kwa choncho, ine ndimafuna ndingoyankha on behalf of 20 million Malawians, amene mukuwadziwa kuti akumakutenganibe ngati manganya, sakulakwitsa ndinu manganya. Mukanadziwa zoti ndinu Vice President, simungachoke pano pita ku Namibia nkomakavina Vice President pa group anthu. Respect yourself. You are a big man. Position imene Mulungu akuyikani sikufanana nkovina pagulu. Kulibe atumiki a Mulungu amene ankavina pagulu. Kulibe atumiki a Mulungu, the whole Bible, the whole Quran, kulibe verse chapter pamene pamafotokoza kuti pali mtumiki wa Mulungu amene ankadeliver uthenga wake ma services ake through zisuzo kapena anthu abwala. Kulibe. Munayenera to draw a different picture for Malawians and the entire world kuti zija ndinkapanga kuchikunja. Take it a kind of repentance kuti ikhale ngati njira imodzi yakulapa. Anthu ankandidziwa ngati Saulo. Ndili Saulo ndili ndi zimene ndinkachita. Koma Mulungu atandisintha kundipanga kukhala Paulo, sindikuyeneranso kumabwereza kumachita zomwe ndinkachita ndili Saulo. Do you realize this? Mmamva chilankhulo chanje. Ndikadakona ndilankhula mu chilankhulo chimene mmachimva bwino kuti mwina uthenga musaumve ngati chipongwe kapena ngati mwano. Koma ndifuna ndingokuthandizani maganizo kuti anthu amene adzikuonana ibe ngati manganya ndikumakutenga ngati chilichonse chimene mukulankhula kapena chimene mukupanga sichili serious, ndipo chilibe mchere ku dziko. Simungakhale mchere ku dziko, simungakhale tanthauzo kapena solution pa mavuto a Malawi amene akumana nawo inuyo amanganya ku dziko. Vuto sa Malawi. But yourself, you are failing to prove kuti you are a different person today. Chifukwa Mulungu ndi amene wakukonderani, wakusinthani status yanu, wakuchotsani apa, wakuyikani paja. Nokha simukuzindikira zimenezo. Kuti anthu achimene akuyembekeza ndi kuyamba kuona manganya watsopano. Ndenu ngati simukuwaonetsa Amalawi manganya watsopano, mmafuna Amalawi adziona manganya watsopano mwa inu, amene aini akenu simunampange display. Ndi chifukwa timafuna tikuyankhireni chifukwa chinsonkhano chimakhala chanu, ndalama zanu, sanja ija yanu, amene mmayenera kumalankhula pamene paja ndinu. The rest of us timayenera tingokhale tikumvetsera sanga ndi msonkhano wanu. Koma tikakhala kumbali ngati kuno ndi mafuatiya tikuyankheni, nkutheka kuti paja mpata wokuyankhani anthu sukadapezeka mpaka naena mwina tikadamenyedwa kapita kugululidwa mano. Koma tikuyankheni nafenso tili pa platform yathu kuti
Here on Whispers, we don't see things in the same dimension that each and everyone waima nkumaonera zinthu. Ife timayima dimension yathu. This is why we are a college of mindset change. Kodi zinthu zikuyena kuti zizioneka ndi kumveka mmene zikumvekeramo, ngati zikumveka chonchi chimene chikukhozekhala chili chikulakwitsa ndi chani. Amanga inu ndi amene mukulakwitsa. Simukupanga paint a new picture kwa Malawi kuti anthu ayambe kuona Paulo asiye kuona Saulo. Mulungu anadziwa zoti uyu ndi manganya, ndipo Mulungu anadziwa kuti ndingathe kumusintha manganya yemwe ndi kukhala Bizwik Usi. Inali nthawi yanu yoti dzina lanu la Bizwik Usi mulipange marketing mpaka Amalawi afike pomwe wala manganya ayambe kuona Michael Bizwik Usi as the vice president of the republic kapena president amene kumuyembekezera pa 16 September 2025. Koma up to now pa masiku amene mwakhanga ndi vice president wa dziko, kudzafika tsiku la lero mwalephera panga proof zimenezo kwa Amalawi. Ndi Amalawi chimene akuchionabe akuonabe manganya, andi akamamuona manganya zimene akuona ndi zisunzo, ndipo akamaona zisunzo amaona ngati zinthu zopanda pake. They can never take it serious. So ngati ainekeno simuzitenga serious, mufuna Amalawi akhale serious. Ndi serious ya Amalawi ikhale watengera kuchipatala. Akawadi serious yake Amalawi ndi amene angadwale. Adwala akhala serious. Chifukwa chitawo adwalitse zapweteketsa munthu kuti munthu amene timuyike pati. Tikamamuona tidzimuona bwanji. Zolankhula zake tiziti ndizichani. Should we consider mpaka lero akasongo mbona wewo zibwana sizikufuna kusiyika amanganya. Tisakambe zoti kukula chifukwa mwakhala vice president, koma ngakhale kukula mukubadwa ndi munthu wankulu. Pali zinthu zina zimene with age timayamba kuzisiya. Ena afachina Oswald Jumani kuti mubwere kwathu kusalima mukafike pa Mikutewani TA Maganga mukamapita kusenga be mukafike sindingakubiseni kumene kuli kwathu ndipo kwathu nani basi. Mukafike mukafunse kuti Oswald Jumani anali ndani, ankatani, wakula bwanji. It takes yourself to change that. Koma ngati mukuona kuti izi anthu adzango sintha okha chifukwa lero lino ndi vice president ayi. Do not waste your time. Do not waste your energy. Save your resources. Amalawi azunzika mokwanira. Ndipo kana lipo ngati akuyangana ku 16 September 2025. Amalawi they're looking for dirty manager very very serious and do not take it for granted. Dziko la Malawi ndi dziko lopanga malaulo. Limakonda kupanga zinthu zimene anthu samayembekezera and it works. Musalilele dziko la Malawi lili ndi zitsanzo zambiri kuti dziko la Malawi limakonda kupanga malaulo zosachitika ku Malawi zimachitika. So do not take Malawians for granted. Amalawi ambiri anavuta 1994, anavuta 1999, anavuta 2004, Amalawi anavuta 2009, Amalawi anavuta 2014, Amalawi anavuta 2019 2020. Amalawi akamakavuta 2025 amanganya ndimvetsetse ndipo mundimvetsetse mwachidwe. Musayembekeze kuti Amalawi adzakavuta ali ndi nzeru zimene anakavotera 2020 kapa 2019. Amalawi amene akukavota ulendo uno sa Malawi amene akukavota ndi mkwiyo, sa Malawi amene akukavota chifukwa cha chipewa, sa Malawi amene akukavota chifukwa cha t-shirt, sa Malawi amene akukavota chifukwa chipani amachikonda. Ndi Amalawi amene akukavota chifukwa kunja kwacha kwayera. Ndipo akudziwa exactly chimene chikuchitika pa dziko lapansi. Chifukwa choona kuti each and every day dziko likupanga share information through media munjira yothamanga kwambiri kuposa mphezi. Kwa choncho Malawi wa lero ngati anthu mmaderera kuti pa social media samavota, yes pa social media samavota, koma pa social media pakutuluka zinthu. Nthawi ya kampeni ikayambika mwina chithunzithunzi mukhala nacho chiwaona Amalawi kuti koma anthuwa si omwe aja timatengera ku mtengo ngati maliro a njoka. This is with you Michael Bizwik Usi, ngakhala president olamulira Lazarus Makathi Chakwera, ngakhale apita Mutharika amene akuti akufuna kulowa mboma,
ngakhala inatopele muluzi amene ali ndi ludzu lofuna kukhala president wa dziko. Do not take Malawians for granted. Unali ulangizia bodi tingo kulangizane direct inoyo bwana Dr. Usi pamene tikupita kuzisankho za September. Tsiku lina mudzamva soti kwalankhula ena. Mukanasankha kukhala a business person in private, ife nalibe nthawi yokulankhula na Usi mwakhala kuzisudzo zaka zambirimbiri mose mujati makuonani mupanga zinthu zazibwana kupano nalibe nazo ntchito. Today muli pa public office. Office mulija ndi ya Malawi. Amalawi yake including also the Jumani. When we speaking about it, timanena kuti chifoti tili ndi umwini pa zinthu zimene mwakhalirazi. Tili ndi umwini pa zimene mukupanga claim kapena zimene mufuna kuti mudziyendetsazi. Kwa choncho ngati pali umwini ngati sindikulankhula ndi kuti ndikugulitsa umwini wanga kwa munthu amene sindikumudza kuti ndi ndani. Because if I don't speak out, no one is going to speak on my behalf. Chifukwa akapezekaso ena olankhula akhala kuti nawonso amene akulankhulawo akudzilankhulira okha nawonso ngati Malawi pa umwini wawo. Kusonyeza kuti kulankhula ngati Malawi kulibe Malawi amene adzamulankhulire Malawi wina. Mukadzamva kuti ndife olankhulira Malawi ndi wabodza. Ndife omenyera ufulu wa Malawi ndi abodza chifukwa ufulu samenyerana. Aliyense amaufuna ufulu ndipo kwa choncho akamamenya ufuluwo, akamamenya nkhondo yofuna ufulu, amakhala kuti munthu woyambirira amene akumufuna kuti akhale mfulu ndiwo. Ndekuti winanso akadzuka kuthandizira ntchito imene amakhalanso kuti nayenso akudzifuna adakhala mfulu. Kwa choncho ntchito yomenyera ufulu aliyense ndi yake payekha. Ine pamene ndikulankhula zokhudzana ndi dziko la Malawi, I'm not speaking on behalf of 20 million Malawians. Amene amalankhula zimene zichamanama mwina mwake temu ya mawu mawavuta kuti ayimvetsetse bwinobwino. Chifukwa ndikulankhulira Malawi 20 million kumene ndakumana nawo ndikuwafunsa maganizo awo ndikundiwuza kuti mukalankhula izi pamakhala kuti palibe. Meaning to say kulankhula moja mkwabodza kosinjirira komanso kopondereza. For ena mwa Malawi 20 million amene ukuonera ndi ukuwalankhulirawo ukulankhula wezi sagwirizana nazo. So Malawi nali sanga malankhula kuti amakhala kuti akudzilankhulira iyeyo ngati Malawi pofuna kusonyeza umwini kunthakayi. Ndizochitika zilizonse zimene zikuchitika pamwamba pa nthaka imeneyi zomwe ndi zintchito za boma ndi maofesi a boma. Ine ngati Oswald Jumani ndalankhula on behalf of Oswald Jumani. Ndipo aliyense amene akuona ngati I'm speaking on his behalf ndeli mwina kugwirizana ndi zanso zimene ndikulankhula nezi. Komanso aliyense amene akusemphana nazo zimene ndikulankhulazi sizokakamiza anatu. Nayenso angathe kudzuka ndikulankhula kumbali yake zimene akudziona. Chifukwa dzikoli ndi lathu tonse. Lero bwanji tisiyaneke pompa. Tinali pano pa class Whispers College of Mindset Change timasanthula nkhani ya utsogoleri. Utsogoleri ndi chani? Utsogoleri ndi kuvomereza Mulungu akakusankha kuti ukhale mtsogoleri umapanga exactly as a servant. Ndiye utsogoleri. Kwatsogolera anthu pa zimene zili zabwino. Ndati sitingamatsogolere pa zisudzo. Komanso ngodya za utsogoleri ndi kuonetsa discipline. Uli ndi ngodya utsogoleri kuti mtsogoleri wayenera kukhala wazitsanzo zabwino. Mtsogoleri wayenera kukhala otsogoza bena miyoyo ya anthu ena. Mtsogoleri wayenera kukhala munthu ifa utsogoleri subadwa nawo. Ngati wabadwa nawo ndi wochepa amene ngati wanabadwa ndi utsogoleri ayi. Ndachina Yesu amene ankabadwa ndi utsogoleri. Ifa lero palibe munthu amene angati kuti wanabadwa ndi utsogoleri. Mulungu amachita kuti sankha titakula kale tikhala mtsogoleri. Pa nthawi imene Mulungu watisankhayo kuti tikhale mtsogoleri, timanena kuti ife anthu watsogolera aja tiwapange proof kuti Mulungu sadalakwitse kusankha ife. Ndipo ife timanena kuti mutsimikizire Mulungu kuti Ambuye simudalakwitse kusankha ine. Ndipo anthu amanena kuti watsimikizire kuti ndikhulupirireni Mulungu sadalakwitse kusankha ine. Izi tusizili mukulankhula. Koma anthu amakhala kuti ali ndi ma characters amene amakudziwa nawo kuchokera ku chibwana kwako. Kwa choncho mukalowa mbanja umanena kuti zina mwa zibwana zimene umachita kuti pa chinyamata usiyane nazo. Zibwana zimene mmachita chemwe ali musadakwatire umanena kuti uzisiye. Ndi mavina ziterera, ndi mavina zijani zothamangitsana kambombo zimene zija
zisiye banja malaya iwe ndi wankulu zisiye zadzipangana ino amanganya mboti pali kutengeni pagodi kapena kusalikana kuti atsano mwakula izi siyani izi nthawi yopanga inuyo izi yadutsa. Should we do that? Ndizo kusema kuti ngoja za utsogoleri amanganya muzifufuze mukazidziwa muyambe kutsatira. Komanso chimene chimatanthauza dzina loti utsogoleri mukachidziwa musinthe makhalidwe anu ndi zochita zanuzi ndi utsogoleri zikusemphana. Chifukwa kalikonse kamene munkachita mudakali mwana mukuchitabe mpaka lero. Ndiye zoti ndinu munthu wankulu tsopano mwapita ku banja sizodziwika. Tsono anthu kuti akulemekezeni inu mmamva anthu manenabe munthu iwe chinzimayi cha zaka 45 chinzimayi cha zaka 50 anthu dzinake iwe mpamachitchula dzina kulephera ngakhale kuti ana anene kuti make ujeni kapena bambo ake ujeni chidzina chomwe chankakutchula uli mwanacho mpaka lero makutchulabe chomwecho osakhalanso mwa ulemu. Zimene sizimangochitika coincidence zimatengera kuti kodi iwe pamene msinkhu wako kukusuntha zochitika zako zikusinthanso kapena zilipo mpacha. Ndiye mukadzampeza munthu akumuyitanabe chidzina yake chimene ankamuyitanira kalikali akali mwana asanapite ku banja asadachembeze dziwani kuti vuto santhu omwita nawo mwini wakeyo safuna kuvomereza zoti ndakula ndipo ndayenera kusiya zina mwa zibwana zimene ndinkachita ndisanapite ku banja ndisanabereke. Ndi pamene anthu amayamba kufika mwaswera bwanji bambo mwaswera bwanji mayi. Tili ndi azimayi ena mpaka lero tinena pano mayi ake amese mayi ake chipiliro dzina lawo ine mwina mwake mpana mudaliyiwala pamudzi pompo. Dzina limene mmawayitanira ndi la mwana wawo bambo achikondi. Ino zimene simmamva koma ngati anthu amakutchulabe dzina lako limene ankakutchula uli ndi zaka 4 5 komanso mwachipongwe kapena dzimayina zimene ankakuyitana nthawi nake uli munthu osokoneza mpano ukafika zaka 50 ngakhale udasiya pena pake iwe mwini wakewe sipakuyenda bwino. That is your responsibility and stop blaming people. Anthu ngati amapitiriza kumamuona manganya ngati manganya, I don't think they're mistaken. They're just doing a rightful thing up until yourself prove to the Malawians. Pangani proof kwa Malawi kuti aya no sine manganya. Ziko mwambiri tidzabwera subject ya tsogolerena makamaka amene muli ndi njala ndi ludzu lofuna kukhala mtsogoleri dziko la Malawi. September si mwezi owunyadira munthu amene ali pandale muti wopa Malawi. We are of the different. 07828205514 07828205514 also dijimana@gmail.com ndi address yathu. Bwanji tikumane mawa mwakomano onse usiku wabwino. Bye bye.